ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktin mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku wari-wari si reh enda. Momo man banta kerina. Man banta ngawani perpulungen gelah tetap kita erbahan kebaktian Minggu ras perpulungen jabu-jabu i bas rumahta masing-masing. Sipeduaken, kerja rani i tengah-tengah runggunta itunda janah ilakoken i bas waktu si reh. Sipeteluken, ngapuli ku jabu senina turangta si erceda ate, enggo banci ilakoken koordinasi ras tuan rumah, adi enggo setuju maka si nghadirisa perwakilen pengurus PJJ, perwakilen kategorial, perwakilen serayan setempat, ras ikoordinir BPMR Kabid Diakoni erpalasken protokol kesehatan. Seh jenda momo. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Yesus Kristus, simpar tuhu pemere Dibata man banta. Geluhta, pendahinta, ras gegeh guna ndahiken dahin e, Dibata si merekenca. Ipasu-pasuna si dahiken kita seh maka rulih pendahinta. Ia me kap si mada si nasa si lit i bas kita. Ia kap ulu gegehta, si erbahansa kita ngasup ndahiken dahinta ras makekenca. Erdandanken si e, patut me kita ngataken bujur man Dibata. Mari dage arah kebaktin enda sipegegehi Tuhan, erpalasken dirinta jadi persembahen si nggeluh, dingen jadi tanda keriahen ukurta, sipersembahken me ulih peraninta si mehulina, selaku kita bagin kula ni Kristus. Kerina enda silakoken guna ngkuhi ras pegegehi dahin pelayanan gereja GBKP, nina Dibata erpalasken Imamat 23 ayat 21, "I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan Dibatandu. Kam ras kerina kesusurenndu arus ngikutken pedah enda seh rasa lalap, subuk i ja pe ia tading, gelah kesangapen jadi sikerajangenndu." Mari sipuji Tuhan, rende kita ipandu organis ras song leaderta. Sada soranta muji Dibatanta, Ia jine si njayang kegeluhenta. Lalap Ia ngkelengi tinepaNa, malem mekap tetap pasu-pasuNa. Sada soranta muji Dibatanta, selamat kita ban perkuah ateNa. AlokenNa kita jadi anakNa, malem mekap tetap pasu-pasuNa. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man banta reh i bas Dibata si erkuasa mereken ulih pendahinta. I bas Yesus Kristus si mpengasup kam persembahken gegeluhenta, ras i bas Kesah Si Badia si mereken kepentaren makeken ulih pendahinta. Amin. Ibahan Nuh sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia ras perik-perik si la pantangen rikutken aturen agama. Kenca bage, itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai jadi persembahen. Erpalasken Kata Dibata enda, Sipuji Ia, alu ras kita rende ipandu orhan ras song leader. Beligai 7 minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai, dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga harus maba dua engkibul roti jadi persembahen si iendesken man Tuhan. Tep-tep engkibul roti, tepungna 2 kilo, tama ragina, jenari tasakken, janah persembahken man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta harus mpersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing. Kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen, janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen, rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur. Kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e, persembahken ka pe sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa, janah dua anak biri-biri, si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia. I bas wari e, la banci idahindu dahinndu, tapi kam harus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu harus ngikutken peraturen enda seh rasa lalap, subuk i ja pe ia tading. Mari ka sipuji Dibata, ipandu orhan ras song leader. Sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta, seh sidatken ulihna i bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken ulih pendahin si mehulina, erdandanken aru ateta kerna keperlun geluh. Marilah sibengketi paksa teneng guna ngukuri kelepakenta i bas la ndalanken pedah Dibata. Paksa teneng sibenaken. Siakuken kelepakenta aru ras kita rende ipandu orang ras song leader. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, nina, "Perbahan si e ola aru atendu kerna nakan ras inemen si perlukenndu i bas uis si man pakendu. Ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis." Sikataken bujur man Dibata alu ras kita rende ipandu orhan ras song leaderta. Yesus, ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku, lalap tedeh. Seh kita ku bas ngoge Kata Dibata si pemena si ibuat i bas Roma 12 ayat 1 seh 2. I jenda iogeken kami secara tunggal, bagenda katana, Lagu langkah kalak Kristen. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage, banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami ku bas adepenNdu Tuhan, erdandanken lias ras keleng ateNdu si tetap nemani dingen ngarak-ngarak kegeluhen kami. I ja i bas wari Minggu si badia enda, Tuhan enggo nemani, masu-masu kami kerina anak-anakNdu seh maka banci kami ersada pulung lako ersembah man baNdu. Amin gia kami ngelakoken ibadah kami i bas jabu kami sekalak-sekalak, tetap igejapken kami kehadiren Tuhan reh ku tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa, i bas paksa enda ate kami ndengkehken sada bagin idur kataNdu. Tole pe mindo kami, gegeh kuasa KesahNdu si Badia si ngajari kami, dingen si pepanken kataNdu ku bas pusuh peraten kami. Segelah alu bage, kataNdu banci jadi tangkas iangkai kami, i bas kami tetap ndalani kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina-senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan khotbah man banta ibuat i bas Bilangen pasal 15, menaken ayat 17 seh ayat 21. I jenda iogeken kami Kata Dibata enda man banta kerina nina bagenda, Undang-undang kerna persembahen. Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda, gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si iasilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi itasakken kam roti si ibahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga ierik jadi sada persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si itasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Terjeng i jenda pengogen Kata Dibata enda. Shalom! Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat. Senina-senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas wari Minggu si badia enda si jadi tema man banta, e me persembahen khusus man Tuhan, si berkaiten ras kerja rani. Senina ras turang, teringet aku asum dangat denga, sekali paksa motong manuk nini bulang. Kenca enggo dung itasakken nini bulang manuk ndai, ibuatna bagin-bagin manuk ndai, jenari isusunna alu mehuli. Jenari itamakenna i bas pinggan kuh ibanna ras nakanna. Kenca bage itamaken nini bulang ndai i babo lemari. Kusungkun nini bulang ndai, "Engkai maka itamaken nakan ah kuh ras adumna i babo lemari ah, nini bulang?" ningku. "Oh, ah man nini begu jabuta kempu," nina. Asum si e langa bo kuangka. Oh, bage kepe nateku. Saja si kuperdiateken, si isikapken nini bulang ndai si mejilena, ikhususken kin. Janah ise pe la banci mansa kenca seh waktu si itentuken. Bagem kap ndu sikapna ibahan nini bulang ndai persembahen man dibata-dibatana. Ikhususkenna si mejilena, ipersembahkenna man begu jabu nina. Ndu. Memang paksa si e nini bulang ndai ia agamana labo Kristen, pemena, agama pemena. E maka ia bage me cara si ilakokenna guna ncidahken kinihamatenna bage pe nehken persembahen man si itekina. Senina ras turang si kelengi Tuhan, kita kalak Kristen si tek man Tuhan Yesus, uga nge i bas kita nehken persembahen man Tuhan? Lalah menggau? Tentuna lang me bage. Tentuna lebihen si ban sikapna. Adina kalak si la tek man Tuhan Yesus pe sikap ikhususkenna persembahen e man Tuhan, tentuna kita pe lebih asa si e si persiapken. Sebab Tuhan pe enggo iperentahkenna kerna si e nandangi kegeluhen bangsana. Enda nai si oge erpalasken Bilangen 15 ayat 17 seh ayat 21. Enda me bagin undang-undang kerna persembahen si isehken Tuhan man Musa dingen jadi peraturen-peraturen si man ikutenken bangsa Israel. Jadi, kenca bangsa Israel enda mengketi tanah Kanaan, e me tanah si ipadanken Tuhan, maka Tuhan lanai bo mereken manna man bangsa enda jadi panganna. Tapi Israel ia man arah sinuan-sinuan si isuanna, ulih sinuan-sinuan. E maka i bas si e, bangsa Israel la banci ia ngelupaken Tuhan. Ola ilupakenna Tuhan, perbahanen Tuhan si enggo ngarak-ngarak kegeluhenna. Kuga bangsa enda itegu-tegu Tuhan, menai ia ndarat i taneh Mesir nari, bage pe i bas perdalinen menuju taneh perpadanen, taneh Kanaan. Harus enda iinget bangsa enda. Terus enda seh ku kesusurenna. Jadi, icidahken i je bahwa Tuhan e tetap ncidahken keleng atena nandangi bangsana. E maka, seh maka ku taneh Kanaan ia enggo banci inikmatina kerna pemere Tuhan si seh kal ulina e. Taneh perpadanen si dem alu dadih ras tengguli. E maka, bagem ndai ikataken Tuhan man Musa, adina enggo seh ia kari bas taneh Kanaan enda, adi pangan si asilken i je ipan la banci lang iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Enda ikatakenna. Iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi itasaken kam roti si iban i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga ierik jadi persembahen khusus. I bas kerina paksa si reh enda roti si pemena itasakenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere khusus. Jadi lit jenda empat kali ikatakenna telu ayat enda ndai, kuga kita nehken persembahen si khusus man Tuhan. Jadi landu adina iulih-ulihi rusur persembahen khusus man Tuhan dingen e, terlebih ka nunggu ka lebih telu kali, empat kali ndai sioge i jenda, cukup penting kel e. Adina pengajaren si isehken nandangi anak-anak berulang-ulang, penting kel e gelahna idalankenna. Bage me arus ilakoken bangsa enda. Ibahan persembahen khusus man Tuhan. Ertina, senina ras turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, maka bangsa enda la ia banci lupa maka kerina si ialokenna e, e me erkiteken pemere ras pasu-pasu Tuhan. Janah ia la banci ngelupaken Tuhan. Jadi si enda kerina bali ras perentah Tuhan erpalasken Ulangen 26 ayat 1 seh 10. I ja bangsa Israel harus mpersembahken ulih pemena i bas sinuan-sinuanna man Tuhan, janah persembahen enda e me sebagai ungkapen rasa syukur bangsa Israel i bas kiniulin Tuhan man bana. Jadi, senina ras turang si nikelengi Tuhan, i je me icidahken sekalenda kuga kita nehken kinihamatenta mereken persembahen khusus man Tuhan e. Jadi mereken persembahen enda e me perentah Dibata. Labo hanya sebagai sada dahin formalitas, ya. La hanya sebagai dahin formalitas. Persembahen e, e me sada keharusen, tapi labo e keterpaksaan. Ya. Gia keharusen, la keterpaksaan. Justru enda merupaken sebagai bentuk tanggung jawab iman kalak si erkiniteken man Tuhan. Jadi persembahen e me pengataken bujurta i bas kerina pasu-pasu, i bas kerina kiniulin, i bas kerina keleng ate si enggo isehken Tuhan man banta. Labo hanya erkiteken Tuhan enggo masu-masu kita arah kesehaten, arah keluarga, arah pendahin, tapi lebih nasa si e pe. Uga perkuah ate Dibata enggo isehkenNa man banta, e me arah keselamaten si ilakoken Tuhan Yesus Kristus. Jadi senina ras turang si kelengi Tuhan, temata i bas Minggu Kerja Rani enda ndai, enggo ndai isehken kami persembahan khusus man Tuhan, nina, mi bage. Adi sinen i bas Kamus Besar Bahasa Indonesia, kata khusus ertina i jenda spesial, tertentu, tersendiri. Jadi, persembahan khusus man Tuhan, e me persembahan si spesial, si ipersiapken alu mehuli ras payo man Tuhan. E maka, persembahan e seharusna iserapken i bas kerina pemere-pemere si bakal sipakeken i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Enggo ia israpken, enda khusus man Tuhan. E maka, selaku kalak si tutus mempermuliaken Tuhan, pasu-pasu Tuhan e enggo ikhususkenna sekali enda, enda sikerjangen Tuhan. Tuhan lebe ingetna i bas si e, Tuhan lebe ingetna, enda sikerjangen Tuhan. Uga gia kal idahndu buena kerna pemere e, pasu-pasu e sialokenna, tapi bage, enda khusus man Tuhan. Bagi si isingetken erpalasken invokasiota i bas Kejadin 8 ayat 20 ndai. Me ikataken ndai, ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia ras perik-perik si la pantangen rikutken aturen agama. Kenca bage itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai jadi persembahen. Jadi, kenca dung kelenglengen, bage me ilakoken Nuah. Iberekenna persembahen man Tuhan. Ibuatna i bas piga-piga rubia-rubia si ikut bengket ras ia ku bas bahtera ndai. I je ipersembahkenna khusus man Tuhan. Jadi persembahen e si ilakoken Nuah labo persembahen asal-asalen. Jadi khusus ningen e, persembahen si isehken man Tuhan e seharusna enda ipersiapken alu mehuli ras itotoken. Jadi labo ia dat-dat je, labo mekarus ntah pe merus. Ya. Kalak si alu tutus ersembah ras mehamat man Tuhan pasti nge mereken si terbaik. Labo lapungna si iberekenna, labo kerpe-kerpe, ntah pe iba-iba. Bicara duit ndai labo si malai-malaina kel lanai idah tulisenna, ntah pe si merigat. Lang. Tapi si mehuli. Kerina persembahen e tujunna e me mpermuliaken Tuhan. Bagi si tersinget i bas Masmur 50 ayat 23. Labo guna mpermuliaken diri sendiri, gelah idah kalak ia tempa melumbar ntah pe mehuli. Labo. Anak-anak Tuhan seharusna mpedauh motivasi si la payo i bas mereken persembahen man Tuhan. Senina ras turang si kelengi Tuhan Yesus, i bas kegeluhen bangsa Israel bage pe kita selaku perpulungen Tuhan. Siakui maka Dibata e emkapken si mada kerina si nasa lit i babo doni enda. Harus enda siakui. Ia nge kerina empuna kai si lit i babo doni, termasuk kegeluhenta pe. Enda isingetken i bas Masmur 24 ayat 1. Adi akapndu kegeluhenta enda pe ia punana. E maka asum kita ngaloken pemere Tuhan i bas peraninta, arah pendahinta, si endesken persembahenta man Tuhan, berarti kita hanya ngulihkenca ngenca man Tuhan kai si enggo ititipkenNa e man banta. Hanya sekedar ngulihkenca kepe. Sialoken ndai dandu ititipkenNa e. "Enda kutitipken bandu, nakku," nina. Ntah enggo ka aku perlu. Adi enda bage me kandu ndai pengakunta bahwa kerina si nasa lit i bas doni enda ia punana, me hanya titipen nge ngenca si lit i bas kita enda. Jadi, ate kami ngatakenca, adina sigejapken si e, seharusna la lit jungut-jungut i bas kita, la kita kecewa, ntah pe merasa terpaksa i bas kita mereken persembahen e man Tuhan. Cuba kap sibayangkenlah, misalna, bicara lit kapndu tukang parkir, ya, i bas sada Ya ingan. Asum kita parkir nina je, "Je me lebe mobilku enda ya, jagaindu," ninta man tukang parkir ndai. "Ue," nina. "Kutitip ke lebe jenda." Cen dung kita belanja, sibuat mobilta ndai. Reh kandu nina tukang parkir ndai, ngandung ia, tangis ia, jungut-jungut ia. Uga me kandu bage ia. "Oh, ula babandu, ula babandu, ula buatndu bas aku nari," nina. Jungut-jungut ia, tapi denge-denge ia je, tangis ia. Padahal mobilta. Sititipken nge ndai bas ia, ia selaku tukang parkir. Tentu nidahndu labo ka payo me bage. Lalah enggo mahado tukang parkir e ninta me bage. Jadi dahndu, adina sigejapken ndai bahwa kerina enda pemere Tuhan, sikerajangen Tuhan, gia ndai ititipkenna deba dahndu, "Enda anakku," nina, "buat sikerajangenndu asa perlundu, tapi bangku ka deba ulihken," nina. Ya ola kita merasa terpaksa ntah pe jungut-jungut i bas merekenca. E maka siberekenlah persembahenta man Tuhan alu dem sukacita ntah pe sukarela. Adi sukacita ras sukarela ningen idahndu labo hanya menyangkut la jungut-jungut ntah pe merasa terpaksa. Tapi sue ras buena pasu-pasu si enggo sialoken i bas Tuhan nari, bage ia. E maka lit me dahndu, misalna siban telu kalak si ngaloken pemere Tuhan berupa duit. Si A alokenna i bas Tuhan nari 1 juta. Si B alokenna 10 juta. Si C alokenna 100 juta. Teluna kalak enda masing-masing ia ipersembahkenna man Tuhan 100.000. Dikune isungkun akapndu, si apai nge si ermeriah ukur i bas teluna kalak ndai? Bicara isungkun e. Teluna me bage. Teluna nge mengucap syukur. Meriah nge ukurna teluna mere. Ipersembahkenna 100.000. Apalagi akapndu si duitna 10 juta, ntah pe 100 juta ndai. Tapi duana kalak enda mere la sesuai ras pasu-pasu Tuhan si enggo ialokenna, bage ia. La meriah ukurna ndai merekenca me bage, saja la sesuai ras pasu-pasu Tuhan si enggo ialokenna e. Jadi persembahen si persembahken man Tuhan enda arus ibarengi alu kegeluhen si benar i bas Tuhan. Jadi, persembahen kerja rani enda me persembahen pengataken bujur man Tuhan, erkiteken Tuhan enggo masu-masu kegeluhen ras pendahinta. I bas kita nehken persembahen kerja rani e nina dahndu i je, si persembahken si mehulina, buah sulung si pemena. Adi e kin iakap si mehulina, em si persembahken man Tuhan. Enda me si ngena ate Tuhan, bage ia. Enda me si ngena ate Tuhan. Ola kari dahndu bagi nina Nabi Jesaya i bas Jesaya 1 ayat 13. Enggo ciga ate Tuhan e persembahenta e, bage ia. La lit gunana kam maba persembahen, mutah ateku. Nganggeh bau kumenen si itutungndu. Ciga atendu ngidah kerja meriah si bahanndu guna ngerayaken bulan baru, wari Sabat, ras kepulungen i bas kebaktin-kebaktin. Kerina enggo macik erkiteken dosa-dosandu. Ola min bage respon Dibata kari arah persembahen si isehken kita e. Sia-sia, labo lit ertina, senina ras turang. E maka senina ras turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, kegeluhen si payo e me kuga kita mereken persembahen si mehuli man Tuhan. Adina sioge erpalasken pengogenta Roma 12 ayat 1 seh 2, dan dulu ikatakenna i je, Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Jadi, persembahen si mehulina kal memang dandu kuga kita mpersembahken kulanta selaku persembahen si nggeluh, si ngena ateNa. Labo berarti kita mengabaikan perentah Tuhan si deban, labo. Lit ka ngatakenca si pentingna kal, e me kuga kita mpersembahken kegeluhenta, payo. Enda seh kal ulina, tuhu-tuhu benar e bage ia. Tapi arus siinget, maka kalak si pang persembahken kegeluhenna, tentuna pang ka ia mpersembahken kai si lit i bas ia. Tentu, "Kupersembahken diringku man Tuhan," nina, persembahkenna, "Hidupku adalah milik Tuhan. Kuserahkan kepada Tuhan." Jadi, kai pe si lit i bas ia e, berarti nunggu harus ia pang merekenca man Tuhan, me bage, ula ka dandu rugi ka akapna, enggo bali ras omdo nina, omong doang, ntah pe asbun, ya, asal bunyi. Ya, ula bage. Jadi senina ras turang, i bas gerejanta, GBKP enda, dadu dahin nehken persembahan kerja rani enda ilakoken sekali setahun. Ulihna i bas persembahan kerja rani enda ndai, 60% enda ipake guna mendukung program pelayanan i tengah-tengah runggunta, ras 40% enda sisetorken ku kas umum moderamen pia klasis, enda dandu guna mendukung dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah gerejanta secara tingkat sinodal. Jadi, dikune kita permuliaken Tuhan arah mpersembahken kerja ranita, sijaga, gelah ola sitipu banta, apalagi sitipu Dibata. Gia dandu situasita genduari i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda, memang melala di antara kita ngawan ni perpulungen enggo semakin sulit i bas pendapaten, pendahin, ekonomi, enggo melala ka nge enda piga-piga agak menurun, me bage. Artina, aminna gia bage labo ka berarti kita ngadi mereken persembahan man Tuhan, tetaplah kita nehken persembahan man Tuhan, terutama persembahan kerja ranita, aminna gia enda silakoken sekali setahun. Jadi, lit ia ungkapen si menarik i bas kita mere persembahan enda nina, "Memberi persembahan bukan seberapa yang kamu mau, tapi dengan seberapa yang kamu mampu. Bukan dengan seberapa yang kamu suka, tapi dengan seberapa berkat yang kamu rasa." Alu ungkapen enda teridah maka mereken persembahan man Tuhan labo terjeng asa kai ateta si bereken, tapi tole ngajari kita nggejapken pasu-pasu Tuhan man banta, si jadi palas pengataken bujurta man Tuhan. Ingetlah, maka kalak si sitik ngerdangken benih, maka sitik ka iperanina. Janah kalak si melala ngerdangken benih, melala ka iperanina. Enda me kata persinget man banta i bas paksa enda. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan i bas kataNdu si enggo mpersingeti kami i bas paksa enda. Kam dage tetap si ngajari dingen si mpengasup kami i bas kami nehken persembahen kami man baNdu. Terlebih i bas kami nehken persembahen kerja rani bagi si enggo iaturken i tengah-tengah gerejaNdu. Tetap pe tambahi pemereNdu ras pasu-pasuNdu man kami, arah erbage-bage kerina usaha pendahin si lakoken kami pe. Terpuji dingen ermulia gelarNdu Tuhan i bas kerina dampar perdalinen kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i ulu singuda-uda nari, si sokli amen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, pergeluhna arah kemuhen Dibata, jenari reh nge Ia pagi, ngerana si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, genduari ersikap kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta nina i bas Ulangen 16 ayat 16b seh ayat 17. Sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu. Tupung si endesken persembahenta, mari rende kita i bas kitab ende-endenta ibabai organis ras song leaderta. Sendah kerjani, meriah ukurta, pulung kita kerina, muji Dibata, peranin si mbaru, desken man baNa, pasu-pasu Tuhan, ulih peraninta. Marilah dagena, sitaruhken ulih peraninta. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Sendah kerjani, meriah ukurta, ulih pendahinta, sehken man baNa, buena rikutken pasu-pasuNa, si enggo iberekenNa ku bas geluhta. Marilah dagena, sitaruhken ulih peraninta. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Mari dage ertoto kita kerna persembahenta, jenari siumputi ku bas pertoton syafaat. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ise kin kami enda maka lit gegeh i bas kami lako mere man baNdu? Sebab tangkas kal tuhu-tuhu igejapken kami. Kula, tendi ras kerina erta-erta si lit i bas kami, ialoken kami i dur Kam nari nge. Janah sada bagin, Bapa, i dur pemereNdu enggo ipersembahken kami ku bas ade-adepenNdu. Pasu-pasu dage Tuhan, persembahen si enggo ipepulung kami enda, guna banci ipakeken i bas perdalinen gerejaNdu. Tole pe Bapa, i bas paksa enda, ertoto kami nandangi kerina kegeluhen perpulungen Tuhan, terlebih-lebih i tengah-tengah runggun GBKP Lau Cih enda. Kam dage Bapa si tetap mereken gegeh, kengasupen, kesehaten nandangi kerina kegeluhen anak-anakNdu. Bereken Kam Bapa dame ras pasu-pasuNdu ku tengah-tengah kegeluhenna sekalak-sekalak. Segelah alu bage Tuhan, ia pe tetap meriah ukurna, malem atena i bas ia ndalani kegeluhenna enda. Aminna gia situasi i bas tengah-tengah bangsa ras negara kami lit sangana ngenanami penyebaren COVID-19 si mahanca la kami banci bebas guna ngelakoken aktivitas kami, subuk i bas dahin, bage pe i bas kami ersembah man Tuhan i bas rumahNdu si badia. E maka ipindoken kami, kuasa KesahNdu si Badia Tuhan tetap erdahin, segelah penyebaren virus corona enda pe banci cepat berakhir. Tuhan Dibata Bapa kami, itotoken kami pe pemerintah bangsa ras negara kami. Kerina rikut ras jajarenna, baik mulai tingkat pusat seh ku bas provinsi, kota madya, kabupaten, bage pe kecamatan rikut ras kelurahan, desa. Bahan gelah tetap kerina semangat pemerintah si enggo ipilih Kam guna ngaturken kegeluhen rakyat si nterem enda, terlebih i bas memutus mata rantai penyebaren COVID-19 enda. Bereken Kam Bapa kesehaten dingen kejuah-juahen tetap nandangi kerina pemerintah bangsa ras negara kami. Bage pe tim gugus tugas COVID-19 tetap ia mejuah-juah, termasuk e tim medis, TNI, Polri, relawan ras si debanna, kerinana Tuhan. Pasu-pasuNdu ia. Bereken Kam tetap semangat si mbaru man bana, i bas ia ndahiken dahin si iampeken kepaksa. Janah tetap kami ertoto nandangi kerina para ahli pe, gelahna itambahi Tuhan tetap gegeh, kengasupen, kepentaren man bana, gelah banci idatkenna vaksin nandangi COVID-19 enda. La erngadi-ngadi Tuhan, tetap itotoken kami, ipindoken kami man baNdu. Sebab i bas Kam Bapa labo lit kai pe si metahat. Kam ngasup merekenca kerinana enda man kami, anak-anakNdu. Bujur Tuhan, bage pe ertoto kami nandangi keberadaan kegeluhen jabu-jabu kami sekalak-sekalak. Enda pe Tuhan, pasu-pasuNdu kami kerina, gelah kami pe tetap terhindar i bas virus corona enda. Bapa, tole pe i bas paksa enda itotoken kami perpulungen Tuhan si lit i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Lau Cih enda, si berulang tahun i bas minggu-minggu enda. Tuhan dage si masu-masu kegeluhenna, si mereken tambah-tambah tetap kesehaten man bana, i bas pertambahen umur si enggo berekenNdu pe man bana, tetap ia ngataken bujur man Tuhan. Bage pe, iendesken kami kegeluhen senina turang kami si berulang tahun i bas perjabunna pe, pasu-pasu Kam tetap perjabun kerina kegeluhen anak-anak Tuhan, gelah ia pe i bas pertambahen umur perjabunna tetap ia ncidahken kinitekenna man Tuhan, ncidahken kinirsadanna nandangi sape-sape ia i bas tengah-tengah jabuna. Bujur Tuhan, tek kami maka i bas kerina pingko-pingko kami enda enggo idengkehken Kam. E maka aloken Kam dage, o Bapa, rikut ras persembahen si enggo ipepulung kami i bas paksa enda. I bas gelar Yesus Kristus, aloken Kam pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, marilah radu ras kita kerina tedis. Tuhu seh buena pemere Dibata man banta. Kai nge si jadi tekadta? Erpadan aku, Tuhan, ngikutken pedahndu alu ngendesken diringku ras erpersembahken ulih peraninku si mehulina man bandu. Nina Dibata, "Ola aru atendu kerna wari si pepagi." Kai nge ndia si jadi tekadta? Lanai aru ateku, Tuhan, erkiteken Kam nge si njamini geluhku ras isi jabuku. Bagi Dibata mpekena-kena bangsaNa, kai ndia tanggung jabapta nandangi sesamanta? Erpadan aku, Tuhan, makeken pemerendu jadi pasu-pasu man gereja ras teman manusia. Si pegegehi perpadanenta man Tuhan, alu ras kita rende i bas kitab ende-endenta, ibabai song leader ras organista. Marilah ertoto kita bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olahilah kami ku si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Persembahkenlah geluhndu, pakekenlah pemere Dibata si lit i bas kam jadi pasu-pasu man gereja ras man temanndu manusia. Janah jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasuna kam, janah iberena kam ringan i sekelewet delengna si badia. I je ipasu-pasuna kam alu udan, katawari kam perlu. Batang kayu erbuah, janah mereken ulihna, janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehndu. Amin.